rong mi rong phar arong along sining ami keklo pen ajok don serkep ahem kaheno lapen Monit enut areng AHU keso kepho akhain ko ratrok Dwarbakuri constituency ang kangpi Dator police station ke parlo rong mi rong phar arong along sining ami keklo pen ajok hem hum serkep lapen Monit enut areng AHU keso lason si rong mi rong phar arong along don thon kep do labang soang bong pen don serkep abangke sining ami keklo ajok henodon lablo labang so sining ami karena pos along kiro klok ajok don serkep ahem lapen hormu hortar pinang an kanahok thekponong lu lason si mobile phone TV solar lapen meter box lapen ke line transformer setame hinodun lu lapen diring kro lapen kaham rong phar PSO po Jacob Krophan sining ami kirolong lok ajok areng AHU sunang lu lasi hospital an kache ponji aphan karbiang long autonomous council ya Richard Toby in charge of education aphan nang rabek thapusi mekri meklangpen Jacob Kro ahem asoratum tuning report lapen ke komadne ning keme atum jongsi ke rabji ning hang pulotangte Jacob Kro achor nirmola hanse pi account number 742201000423 22 lapen IFSC code UTBIO RRAGB alongle nang humri non pusi tuning report lapen puthot romi rong phar arong aradatum local MAC mate karbianglong autonomous council yam Richard Tobiaphan transformer abang prabjin pen nang rap asonte mesenji atheneli tumke chinam thek thelo pusi rong aradatum pen tuning report thu Itu tuning didamia abang ke la itu handi sisar bicara stok di pansen ini tuning win kantung apa senili iglo apa si alang di kot todap alang hasti ko ulo apa seni tu ada deh hangat tak ada itu si cedang mobe apa si bicara apa seni tu tuning di kot si nang penjia pak nasi ni dia tu Kuriang bong katang nata, itong takcirabin bukan cakap dalo. Itu, sir, bicara stok di pansi alang di pansi tuning di pondong dilihin ten. Sinon puta me to dapen nang lito ke roke to dapen lo tanon puta me la tangka maha ka vejok se hospital ta chepon ke telo di te tangte nang lito ma hem la puson kupine hormu marat marenga pi cuyor den nang pula puson du matang Ini tu malong thang nata bedalo. Ni tu cuyor den nang hormu bedalo posin tu to dapen tala posin biara do. Ni tu pon ino bedalo. ate lam ninggi un mala langli To dap non por non kusani sita to dap pena bangke an asap o nang chudu asap o lang ta samos pen sini tum kitung lo. non bang tamin non anta lam ninggi thik thelang un ela ke chu se tamela pu anset ke chu un ela Samos pen si bin baran dala. si prabjin pe nang rabasonte Prajin pen ang rabasonte pulon ito. tali tu pini pina manali tu ke chepon hospital chepon di pansi ke chise ke cedang lo Sedang nali men cetani nilimen ke priti kropi diganjur pilo alati tela pulang liga cholo ma achordo. amen pulang kopi ah Mermulahan si nang si tamela local MEC phan ka churing ri iglo kadi prabjin penang rap thapu na bai trora chitim apolo polo di kante la so bang sining ami ke klopen hemrit ko pipilo kan kalukson kai hamre khen no ke nangan henolo man aja ka hem ke New York se henolo la penge la TV hai mobile hai la penge la DTS hai mokhase henolo an panang henolo solar ta henolo tangte la line ge non hingnu ma hingnu ne line ye totally masih avdala di transformer ke koson ne transformer bang ke check son da ni to ke avdala masih la lineman to bang avdala total masih henone mene chini dala line ke ni da me che thormo avdala tangte la bang so sining me ke klopen nali tumarong don ko anarat ahem hingnu dun lo don serkep an bang henodon lo di la so hem tun atum ke ahem hormu ko pipisi ke hengnu lo tangte na to ma hem hormo ke no ke TV henolo la pan mobile henolo la pan
อันนิวยอร์กแต่เห็นนั่นละเป็นติงมุขแต่เห็นนั่นละเป็นBTSละเป็นsolar di ไอเสียงนั่น ke line bang totally masih avelu ไม่ได้ละ tela bang so line ka via puthak mane la buson hem read le komane ke mobile komane hem ke TV la so aputhak nali tung komane phan ka tuning rigi ason do manang rap thapu tengah cuning rig deng kantung ke la heno la hem solar la kan hai kan heno an kan la itu besar akan si cuning rig kantung la mana la nang ke corap nang ke rabi kan si local MSc mate karbeng long termas council e division em ka richard of bi phan si nah ne kan si cuning rig deng kantung la prakin penarap thapu nang ke rabi kan tang tela puson doma komane aphan ke mane la sininga me ro clock la puson ta doma tangte enut krohem akisar kan me la so sining keklo masih ro clock lo la pen no tu thor un ela thurun la ke chuguyun te ku puson la ke chojon bang cho un ela na po tolon na kang thor bete ke tolon ela la si la bang so sitame la langli phan tame rap thapu jasina li tungi puji puma wala son ni tonga tuning ri dengan tung la ta menela ni tonga apa prega bar sai ke cilangi pan thek theda lo masih la so se ke cilangi apa na bang se ni tonga tuning ri dengan tung la ke cining ro kang tung de tenang li bang ke kopi lo dagrong ke